ya sabéis que nuestra nueva serie Sammy Cat se estrena muy pronto. Así es. Pero lo que no sabéis es que os vamos a ofrecer una pieza exclusiva. Oh, ¿sí? Y lo vamos a hacer ahora mismo. ¡Oh! ¡Bien! Ay, ¿en qué habíamos quedado? ¿En dar menos abrazos? Hola, ¿qué pasa? No, ¿qué hace? ¿Por qué levanta? ¿Qué hace, señora? ¿Qué hace? ¡Socorro! ¡Sáquenme de aquí! ¡Socorro! ¿Hola? ¿Qué pasa? ¡Un fantasma! ¿Hola? ¡Soy yo, Sam! ¡Sácame de este sofá! Así no se usa un sofá-cama. Es lo que podemos mostraros. Oh. Pero muy pronto estaremos de vuelta con el estreno de nuestra nueva serie Sammy Cat. Sí, debía imaginarme. No te pierdas el estreno de la nueva serie Sammy Cat, el 4 de noviembre a las 9:05. Con Nickelodeon, tú eres el primero.